Lagi yang selalu disebutkan, ini contoh seterusnya, yang selalu disebutkan dalam sirah, dalam riwayat-riwayat terutamanya pada ketika musim maulud ataupun maulid ini, selalu disebutkan Nabi SAW bila nak berhijrah, dia berhijrah pada waktu malam. Pada waktu malam. Dan Nabi SAW suruh, perintahkan supaya Ali tidur di tempat tidur. Dan orang-orang kafir tidak masuk ke dalam rumah. Mereka ingat Nabi SAW sudah tidur. Padahal Nabi SAW sudah keluar. Ini selalu diceritakan. Bahkan dalam setengah-setengah kitab tu ada tambahan pula. Nabi SAW keluar pada ketika malam tu, dia ambil pasir, dia pun baca waja'alna min baini aydihim saddan, lalu tak nampaklah orang kafir itu bila lemparkan pasir itu ke atas kepala mereka. Itu cerita yang selalu disebarkan. Padahalnya cerita ini tidak benar. Dalam Bukhari disebutkan Nabi SAW berhijrah pada waktu siang, bukan pada waktu malam. Dan dalam peristiwa hijrah yang tersebut dalam Bukhari, bagi kita, kitab yang paling tinggi, tidak ada sebut pun peranan Ali tidur apa semua, tak ada. Tetapi riwayat itu apabila masuk dalam masyarakat kita, mereka tidak bawakan riwayat itu. Riwayat dalam Bukhari, yang semuanya kalau kita tanya orang ahli sunnah, kitab Bukhari memang paling tinggi, paling baik, paling sahih. Tetapi kalau perkara ini dia tak pakai pun. Orang ramai dia nak tahu apa, dia tak tahu apa, dia tak tahu, tak perasan pun. Yang ini ada dalam Bukhari. Yang dihidangkan kepada masyarakat ialah riwayat Ibnu Ishaq, merupakan seorang Syiah. Itu semua riwayat Ibnu Ishaq ada di dalam kitabnya. Dalam Bukhari, dalam kitab-kitab kita, hadis-hadis yang lain yang rendah daripada Bukhari pun tak ada cerita tu. Tengok permainan mereka. Yang menjadi mangsa kita semua. Yang mengajar pun tidak bertanggungjawab. Hanya pakai cedok, pakai sebar saja. Berulang-ulang kali, setiap kali maulid diulangi kisah itu, cerita itu. Tak puas-puas. Dan bahkan banyak dalam masyarakat kita ini yang tersebar itu adalah berdasarkan riwayat yang tidak sahih, bahkan riwayat yang maudhu'. Umpamanya, kalau Ma'al Hijrah, apa lambang Ma'al Hijrah? Dia tulis ha. Dan di belakang, latar belakang dia itu sarang laba-laba, jaring laba-laba. Itu semua berasaskan cerita yang karut. Kononnya laba-laba bila Nabi SAW bersembunyi di gua tu, bila dia lari daripada orang-orang kafir Quraisy, maka laba-laba pun membuat sarang dengan serta-merta di situ. Itu cerita yang tidak sahih. Artinya kita selalu dihidangkan dengan cerita-cerita, dengan perkara-perkara, ajaran-ajaran yang tidak sahih. Dan itu tersebar dengan meluas. Sehingga di peringkat nasional, di peringkat kerajaan pun terima yang seumpama itu. Kita tak tahulah apa dia buat. Kalau kita yang belajar, siswa-siswi yang belajar perubatan ini, bayangkan, kita terlalu mengambil beratkan tentang makan minum. Makan minum ni besar. Persekitaran kita, di sekeliling kita ni kalau kotor macam mana jadi? Kalau makanan tidak seimbang saja pun boleh menyebabkan macam-macam penyakit dah. Bagaimana kalau makanan beracun? Adakah harus kita makan? Tentu sekali tidak. Ini kehidupan kita untuk tubuh kita, untuk pemikiran kita, untuk jiwa kita. Yang akan merosakkannya ialah cerita-cerita karut seperti tadi. Dengan sebab itu kita mesti berhati-hati. Tidak semestinya yang tersebar, yang umum, meluas itu yang betul sebenarnya. Kalau kita nak tengok yang betul tak betul, senang saja. Yang tadi yang sebut Sayyidina Ali tidur di tempat Nabi SAW itu ada dalam kitab mana? Tanya. Sudah, cukup. Yang sebut berhijrah pada waktu siang dari rumah Abu Bakar, semua keluarga Abu Bakar terlibat tu dalam kitab mana? Dalam kitab Bukhari. Sudah, cukup. Kenapa yang pandai-pandai pun tak boleh fikir perkara yang seperti ini? Yang belajar agama pun tak boleh menilai. Kalau dah ini yang terdapat di dalam kitab yang lebih sahih, artinya inilah yang sahih. Kenapa dipakai yang tidak sahih? Tengok, ini kecelaruan dalam masyarakat ilmu, masyarakat kita. Perkara yang seumpama ini mereka masih lagi tidak selesai.